Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisa asyrata. Utai makalah kang kaping 16. An Abi Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wa daron te kang aran daron Qaryatun siji perkampungan ning pura Dimisko saking pira-pira perdaerahane Damaskus. Mata sanata khamsata asyrata wa mi'atin kabudut tahun 215. Kalau bolak-balik matur ya pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa fathah. Mulane dene Quran inni raaitu ahada asyara kawkaban. Wonten malih alaiha tis'ata asyar. Mestine kan alaiha tis'atu asyarin. Tawi inni raaitu ahada asyaron atau ahada asyarin. Nabi teng Quran apa inni raaitu ahada asyara. Wa ahada asyara ngantos tis'ata asyara mabni napa fathah. Misalnya langsung mau rofa ya bareng, berarti kreatif. Mau coba terus kok songkok kono bodoh kowe alim, lah kowe alim ya lagi diterangno kok. Wis biasa wae nang wong kula sing alim orang salah biasa. Jeneng gone manusa iki gone napa? Salah biasa. Mangkele wis salah kok mlete lah iku kula kadang. Dadi biasa wae ngono. Annahu sak temene Abu Sulaiman Ad-Darani iku qala iku dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani fil munajat ing dalam munajat. Munajat bisikan ma'wa ta'ala serta Allah ta'ala. Terus tiang gadah kathah dados wali mergi pas bebisikan mbek Allah bener. Paling enggak dibenarkan pangeran. Ilahi la in talabtani bi dzambi la utalliban nakabi afi. Ilahi doberan ingsun la in talabtani lamun nuntut panjenengan ni ing ingsun. Nah jenengan nuntut kula bidampi lan sebab dosa ingsun. La'at luban naka yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan biafika kelawan nyepurane panjenengan. Jadi kena muni ngono perkara. Niki kalam majdzubin maksudnya dawuh yang sing nabi napa cetas. Nah ora ya bebo cetas. Gusti ada jenengan nyoal dosa kula, jenengan tak soal eksistensi engkau duwe sifat nyepuro ta ora. Sifat kula dosa ya permanen, sifatnya jenengan nyepuro nggih permanen. Ada nuntut sepihak. Tapi wonten yo perkara. Tapi nak kula wani. Nek kula niku urip tenang mawon. Sampeyan ya oleh ini seniru-niru ngono ae. Ya sampeyan saya kita bedhei sifat permanene manusa kok dosa salah. Sifat permanene pangeran iku ngupuro. Dadi ada jenengan nuntut kula perkara dosa jenengan ki kula tuntut. Tenan ta ora di sifat ghafur. Lah nak tenan ngene wae kok perkara, dosa ngene wae kok. Ono ndonga ngono iku ya ono. La in talabtani bi dzambi la adlukanaka napa bi afi. La in talabtani lamun nuntut panjenengan mutolabai nuntutne ingsun bidam di lan dosa ingsun laat bana kene nuntut ingsun ka ing panjenengan bi Afrika kelawan sifat nyepurane panjenengan. Mergo li anna maghfirata ka krana sak temene pangepurane jenengan iku mesti ausa luwih jembar luwih luas min dunubi dibanding pira-pira dosa ingsun. Niku jenenge kalamul majdzubin apa? Kalamul apa? Majdzubin. Jadi begini kalau terangkan ya, masalah kalamul majdzubin itu di fikih ya dibabkan di bab takzir. Ya di fikih dibabkan di bab takzir. Takzir itu hukuman. Di tasawuf itu dibabkan di Satohatus Sufiyah. Terus di kitab-kitab tasawuf seperti di Ihya, di Ar-Risalah Al-Qusyariyah itu ada bab khusus jenis Satohatus Sufiyah. Terjemahan bebasnya itu gremenge ngomong sufi. Gremeng itu ya nak tepak ya jos, nak tepak ya sarap. Karena dua wong, dua apa? Oh, jadi tepak apa? Apa? Tepak-tepakan satu hat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok Z. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun li syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran, tapi imam atau wali amri boleh napa mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Al-Qusyariyah, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf itu dianggap normal. Tapi ra oleh jadi statement itu boleh jadi aturan apa? Syariat, ya aturan apa? Syariat. Kok yo ngoten niku parah tenan kados niki lae.
La in tolabtani bidzambi la atubannaka bi afwi. Wong iso nuntut pangeran carane nuntut iki. Iku sing paling masyhur ngene iki sinten wis. Kula nate cerita teng mriki. Balane Nabi Musa sing Abdul Aswad. Niku luwih parah meneh. Walhasil niku Nabi Musa itu yang putih. Terus sakniki Syam niku Palestina lek bangsa wong ngoten-ngoten niku. Pokoke bangsa wong napa? Wong daerah Syam itu daerah Palestina, Israel, terus Syria niku riyen namine sedanten apa? Syam. Walhasil niku pacekle udan. Pacekle udan terus Nabi Musa niku ndonga istisqa niku lala ra dituruti pangeran. Pangeran yo seni. Sake donga entekno lem donga tetep ora ngana mandi. Mergo di antara umatnya ono inna fihim namaman. Mergo ono sing tukang adu-adu. Jadi Nabi Musa. Gampang to Gusti, tunjukkan siapa orang itu nanti saya keluarkan dari majelis zikir ini. Jadi pengiran jawab lucu. Aku ngaramno adu-adu, aku ora kondo dening adu-adu. Jadi pengiran yo seni. Aku ngaramno adu-adu. Lah nek ngandakno wong sapa sing adu-adu berarti aku yo adu-adu. Terus dikut aku yo mau kondo wae. Dadi repot kan. Dadi napa? Dadi repot. Nah terus putih Gusti agak sida udan yo ra sida mesti ana sing adu-adu dikeluarkan. Ora roh. Pangeran kon kondo mo ngaku ngaramno. Ane kata tiang adu-adu ra konangan perkarane iki. Perkarane yo nanti kandhano sing kondo yo. Aduh. Hasil singkat cerita niku Nabi Musa dikengken aku di kawula wong iku ireng elek. So ireng wis. Tapi nak dungo itu mati. Sekolah hasil singkat cerita ketemu Nabi Musa dinurin minawah. Terus sing sitok roy ngangge nur, sing sitok ngangge roy ngangge nur. Udah nanti kenalan. Terus cerita terus kena apa Nabi Musa komodo aku. Aku dikongkon pangeran kayak kon jaluk udan. Jaluk udan gini ya Allah. Napa jenengan kuwatir kentekan stok banyu nganti udan ya ora kok kek nol. Welek wae cangkeme welek mugo ora wali wis. Napa jenengan kuwatir kentekan udan nganti ngirit napa? Napa jenengan kuwatir maksiate wong-wong? Lho maksiate tiyang-tiyang ora madharati jenengan. Wong barang ra madharati ora penting jenengan pertimbangno. Artinya maksiatnya manusia itu madharat enggak bagi Allah. Tidak kan? Kalau engkau tidak memberi hujan karena maksiat mereka, maksiat mereka itu tidak penting bagi engkau. Engkau tetap Tuhan, tidak terganggu. Barang tidak penting, jangan pertimbang. Ayo nang hutan. Oh hutan langsung. Jadi orang itu jadi kalah mulai hidupin, apa? Tapi anu toleh, tapi mau stres ngono wae. Terus jadi hutan. Mau video kelas, apa? Jadi ngomongan ini Mas Tudin. La in tolabtani bidzambi la atlubannaka bi afwi. Jika engkau menuntut saya karena dosa saya, engkau juga saya tuntut karena sifat afu jenengan. Maksudnya kalau sifat saya itu sifat permanen, harusnya sifat engkau afuun ghafur juga harus sifat permanen. Fair dong, sifat saya ditetapkan kok sifat dengan rasido. Oh, gak fair apa? Jadi lah ya sifat kula salah permanen kok sifat jenengan nyepuro gak sido, itu gak fair, harus podo-podo sido, podo-podo permanen, kalau salah, ya oke, kalau salah, tapi sifatnya ghafur jenengan ya terapno, padahal nak diterapno kan just ini enggak, gerakan jamaah nuntut pangeran gak sido istighosah walain tolabtani, lan nampun nuntut panjenengan ni ingsun, dibukhli sebab medhit ingsun. Misalnya di manil wajibi sebab menyegah barang wajib. Misalnya jenengan nyalano kula mergo ra zakat misal. Auman isa ini atau sebab kula ngalang-alang sing njaluk mima sing perkara. Fadula kang luweh apa ma inti ana ing sisi ingsun. La'at lubannaka. Yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bisa khoika kelan lomo panjenengan. Ai bikaromika tegese kelan sifat lomo panjenengan. Nah jenengan nuntut kula nyalakno kula mergo kula medhit. Pancen kula menungso pantese di medhit bae. Artinya kula ra sifat lomo wajar kula timo menungso. Tapi nek jenengan batalno sifat lomane jenengan perkara pangeran kok sifate batal. Baru repot. Walain adkhaltanin nar.
Lan lamun nglebokno panjenengan ni ingsun annara ing neraka. Lamun jenengan nglebokno kula teng neraka, la akhbar tu yaktine bakal ngabari ingsun, bakal maklumatno ingsun, ngekeki warta ingsun. Ahlan nari ing ahli neraka. Di anni lan sak temene ingsun iku uhibbu iku seneng sapa ingsun kae panjenengan. Jadi maksudnya salah masuk. Salah masuk. Jenengan ada ngelebokno kula neraka. Tak umur teng tiang-tiang kula nu seneng jenengan kok tetep mlebu neraka. Ada yang salah. Ini maksudnya prosedur ini ada yang repot. Ya itu boleh. Saya punya kitab Masyrawi itu kitab para habaib. Orang-orang alim habaib itu biasanya pegangannya kitab itu. Bahkan Sa'alim Abdul Haddad itu pegangannya kitab Al-Masyrawi. Jadi di antara master kitab yang diikuti Abdul Haddad itu Habib Abdul Haddad itu kitab Masyrawi. Di antara yang diceritakan itu ada seorang syarifah namanya Aisyah As-Siddiqah. Itu seorang syarifah zuriyahnya Nabi itu ya termasuk kalau ngetikan seperti ini. Oh dia seneng guyon, rileks maksudnya zaman di hidup itu terkenal. Istaharat bidu abah itu ya rileks dia sering guyon, sering gejol-gejolkan. Itu di antara munajatnya bilang gini. Ya Allah, jika saya masuk neraka, maka kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana di neraka. Dan akan saya katakan ini loh hukum yang aneh. Masa orang melafalkan la ilaha illallah masih masuk neraka? Neraka itu goblok ya, kalimat la ilaha illallah kok diobong. Itu ora sopan, maksudnya ora sopan. Itu ada syiddatul hira. Mereka sangat-sangat mencintai Allah, sangat mencintai kalimat thayyibah. Mereka tidak bisa membayangkan kalau kalimat thayyibah itu bisa diinjak-injak oleh api neraka. Mulane Nur Malikin bun rokok itu aneh. Awas kena bun rokok. Wong aneh berarti kena. Saya punya analogi begini, ini rumah tenan. Tapi sampean jangan menganggap omongan saya hukum. Bisa saja ini pas jadab. Kowe nek gak ngono ya bebo, napa? Misalnya sampean tak bedheki. Ini mushaf ya. Mushaf itu Quran itu cara bahasa Indonesia Quran itu. Cara bahasa bener itu namanya mushaf. Ini mushaf diinjek Ki Fuad murtad apa enggak? Enggak, jawab saja. Murtad kan? Atau dilecehkan. Wes Mustafa, jengotlah khusyuklah. Misalnya ngelecehkan mushaf murtad atau murtad. Intinya melecehkan mushaf itu murtad. Murtad itu keluar dari Islam atau keluar dari kebenaran. Urung ana tenan, awas kena salah paham. Rokok kena salah paham. Dan itu disepakati ulama, orang yang menginjak mushaf atau meludahi atau ngeriai mushaf semua yang bentuknya istighfar, melecehkan mushaf adalah murtad. Paham ya? Sekarang malaikat ya kena aturan itu. Dengerin ya, malaikat juga kena aturan itu. Kenapa para ahli Quran, hamalatul Quran itu banyak yang meyakini dijamin gak masuk neraka. Ini bukan urusan gue sentimen Ki Fuad, sentimen saya, sentimen siapa, Mas Abu. Tidak seperti itu. Gue iso bayang nono malaikat, wani nyaduk mushaf. Tidak bayangkan saja, gue iso gak. Gue waras loh, tak kewaras. Gue iso gak bayang nono malaikat sing terhormat iku. Terus raro aturan nganti nyadui mushaf. Padahal mushaf ada di dada si hamalatul Quran atau hafid. Gak gue iso bayang nono orang. Mboten sakit. Malaikat harus punya etika dong, harus punya konstitusi. Di antara aturannya ora oleh nyabdi wong hafal Quran. Piye dadane ono murtad ya. Nah, sebab itu kamu jangan kaget misalnya Nabi cerita orang yang hafal surat Tabarok, Mungkar Nakir itu masyhur sama nanti cari di kitab Ibnu Katsir. Ada orang hafal surat Tabarok tapi budik tuh. Mbok budik biar ora. Mau bedik dhisik wis saiki ku nemen saiki masalahe ngono apa padakno berhubung cerita dhisik bedik terus padakno kabeh bedik saiki wong dhisik bedik bodoni wong 10.000 wis bedik saiki 800 miliar orang bedik dadi bedik dhisik wis saiki ku gitu wong dhisik ku ning perapatan ndok wong wedok wis bedik saiki kelas klabing wis biasa dadi ukuran bedik iku padakno walhasil malaikat Mungkar Nakir sesuai prosedur orangnya tapi diantemi jotosi terkenalnya dia digodol dari wong nak diduduk wajur wong sawalang-walang. Ora usah takok godone tuku ning ndi duwe kok tuku barang wis duwe kok tuku barang. Nah terus ketika mau dipukul itu keluarlah seorang yang bagus ganteng. Kamu tahu saya siapa? Ada jelmaan. Saya tahu. Kamu adalah kalamu. Ya sudah kalau saya kalamu, karena kenapa kamu berani memukul saya? Dari Mungkar Nakir, saya tidak mukul kamu, mukul orang ini. Orang ini adalah fasik. Aturan saya kalau sama orang fasik harus
mukul. Dari surat Tabarak tadi. Tapi saya ada di dadanya. Kalau mukul dia kena saya. Berarti kayak gak ngergani kalamu. Bingung mereka. Yo aku yo ora wani nang aku ambek wonge. Tapi aku nang kono. Wes pokoke bantah-bantahan terus dari surat Tabarak. Wis ngene. Kowe ora ngarai iso ndek keputusan, lapor pangeran. Yo lapor pangeran. Bareng lapor pangeran, maka akhir kondo. Ini ada problem mesti cerita. Ini ada problem. Kan di luar dugaan ini ada sedikit problem. Orang ini tak seksa gak mau yang melindungi surat Tabarak. Di situ hanya satu surat Tabarak. Mau cari riwayat kulhu saya sebutnya kata Rasulullah. Tapi riwayatnya kabeh Tabarak kok genting. Sebenarnya kalau nuruti selera saya ini riwayat itu kulhu saja supaya lebih mudah Pak. Dihafal. Tapi mau sok sanad kok dirubah-rubah. Tabarak Mustafa serata mikir ya. Sudah mati setelah aku Mas yo. Jadi misalnya mati Senin, Ahad store. Bukan store kesuwen lali nek. Yo mati Senin store apa? Ahad, bocok saiki bocok ben lali, mantokno anak semua lali gitu. Wis bantah-bantah semater pangeran. Ya Allah, jika saya sebagai kalamuka tidak bisa mensafati orang ini, orang yang menghafal saya, bahkan dia tidak tidur karena saya punya kesibukan tetap ngaji saya sampai dia tidak lupa sampai sekarang. Hapuskan saya anni min kitabik. Aku aduk ora sebagai kitab buka ya. Aku ora usah dadi surat Tabarak. Wis dadi makhluk biasa, ora usah dadi kalamuka. Timbang dadi kalamuka ya ora keren ra iso nyafaati ya kok. Tiang iki. Terus Allah ngendikan, wis wong iku wekmu. Terus disafaati hatta dakhalal. Sehingga disebut yaitu ala sirati nur satrul ilal jannati nabo rafiqa wa minan nari sitrau wa hijab. Al-Qur'an itu minan nari sitrau wa hijab. Logikanya seperti itu. Jika normalnya orang yang hafal Quran, yang punya kalimat thayyibah, yang hafal beberapa kali, normalnya itu nggak masuk neraka. Neraka ini akan menjadi makhluk yang aneh jika dia berani menyiksa orang yang di hatinya ada kalimat thayyibah atau ada Qurannya. Makanya Kanjeng Nabi ya sering ngendikan neraka mletene ngono Allah itu jengke ora usah wedi wa innan nar lam taqul asar sujud. Nabi itu berkali-kali ngendikan ketika cerita orang-orang mukmin yang masuk neraka, Nabi masih ngendikan wa innan nar lam taqul asar sujud. Tapi neraka ora wani mangan asar. Nah kemudian asar sujud itu kata sebagian ulama gaduk, mergo rata-rata gaduk itu ngecap macam-macam lah, mergo kakean sujud. Dari Imam Nawawi yang ngarang kitab Masmu itu tidak benar pendapat itu. Orang sujud itu melibatkan 7 anggota, yaitu 2 tangan, 2 rukbaten, 2 kodamin. Harusnya jangan hanya batuk, tapi ya batuk, yaden, rukbaten, kodamin anggota 7. Lah anggota 7 wae iso ngadeg mergo anggota yang lain kudune yo kabeh. Pokoke malah hasil itu gak sido. Malah hasil itu gak sido. Wah cocok banget itu. Sebab ini cocok. Sebab itu, ini cerita Kalamul Majidubin ya. Ini entah jadi syariat tanda terserah jenengan. Ini cerita Kalamul Majidubin. Makanya Burda itu dikarang orang hebat ya. Tapi sehebat-hebatnya orang ya itu tadi karena dia isek sama Allah berontok. Kadang ya jatah. Masyhur itu ngendikannya yang arang Burda itu. Sebut ini tuh. Ketika muji ayatul Rahman itu. Ketika dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayat-ayatnya Allah yang Maha Rahman. Nggih. Kula waca nggih. Intatluha khifatan min harina riladho atfa taharralado min wiridiha siyami. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Beliau pakai dhamir muannas karena beliau meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayatul Rahmani qadiyatul kursi. Pokoknya dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman karena sebagian istilahnya Quran itu ayat atas tenggene juz pinten selikur nggih sing bal dua ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman manane Quran khifatan krana wedi min harrinari lado sangka panase neraka lado. Intas tuha khifatan min harrinari lado mesti atfakta mesti mateni sira. Ora kok mungkin mateni atfakta mongko mateni sira har lado ing panase neraka lado. Kowe nek wedi neraka gampang, wacana Quran mati. Wah itu logikanya seperti itu. Kalau kita haram nginjak mushaf, kita ini menjadi murtad karena melecehkan mushaf. Harusnya malaikat juga kena hukum dong kalau melecehkan orang-orang hamalatul Quran atau orang-orang yang bawa kalimat thayyibah.
Kalau kita kena aturan hormat hafid, kenapa malaikat gak kena aturan hafid? Kok enak jadi malaikat bebas aturan? Bodoh-bodoh makhluk ada ini kebal hukum. Harusnya. Tapi terus ulama-ulama kata syurrahul hadis para pensarah masalahnya nak Allah ngasep proyek kowe tapi mati lali. Pas dites, kowe apal tenan, apal jae. Bola. Ning dunia semaan lancar, bareng yang akhirat. Bola. Iku problemnya pengeran aku kurang pasal, nah nyiksa wong apal Quran gampang wae. Dites. Bola. Sabar kalau dibiatin mulku wa huwa semandek. Apa? Wala kulisen khobir, rokok ganti. Qadir bukan ganti khobir, tahu kok. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Apa? Oh. Lalu setor karepe guru kadang luntir meneng arepe pangeran. Malah meriang, malah apa? Nah, semulane pangeran tak kurang coro, makanya dia ndonga supaya Quran gak lali, ya. Mergo nak lali ku perkara. Asal gak lali aja niku aman. Tapi sing jamin ra lali ku sapa? Buat ini di akhir wal asri. Lagi falahum ajrun ghairu mamnun wis ilal ladina amanu wa bisadaqati wa sabila. Yang mau caya Yasin, saya mau ingkar setelah itu mau itu komitin gurilah ya komitin. Kok kembali lagi? Saya nama Quran itu yang Papua mau coba Pancasila. 1. Pancasila. 2. Ketuhanan yang Maha Esa. 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Itu kisah nyata. Meskipun oknum tapi harus ngerti mana. Pancasila dosa nomor. Pancasila 1. Tuhan. Oke, nomor mulai. Saya itu pernah diceritain orang yang dulu era Pak Harto itu sering sosialisasi P4 itu. Ya, orang Papua itu ditanya, apa hubungannya Pancasila dengan UUD 45? Baik-baik saja Pak. Dikira nggak bisa terang. Lalu saya pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua, itu yang pedalaman. Saya lihat TV pas sama anak saya sama Hasan tuh. Ya kayak kemerdekaan gini sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua anak SD ditanya, bendera merah putih itu bendera siapa? Milik sekolah Pak. Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, dari Hasan kan nggak salah Pak, itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik siapa jadi milik? Milik sekolahan Pak. Ya tenang ya, anak jawab itu Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener di tim sosialisasi apa? Pancasila. Mustafa barang itu dilatih, mesti rapal deh. Ayo nomor 4 apa Mas? Oh Mas? Boleh hikmah terus? Nanti soal Indonesia. Mau aku semua ngalim kiai apal Mas? Sembrono kan orang. Nomor 5. Keadilan sosial keadilan. Keliru. Keadilan sosial. Ini kudu didaftar, kudu di briefing. Warani kok di Fauzi Mustafa ya. Keadilan sosial. Ora butuh apa mau ngawur. Bagi seluruh. Dene ora mau bagi tok ora seluruh. Ora adil ora oleh. Paham ya terus napa kalamul majdzubin. Ya napa kalamul majdzubin itu tidak bisa jadi syariat sehingga di fikih dibabkan ada bab taksir. Makanya kayak cerita Nabi Musa tadi sama Barah tadi, Barah itu Abdun Aswad, itu Nabi Musa itu mau jotos. Bagaimanapun secara syariat kalimat itu salah. Makanya di bab fikih dibabkan bagi imam itu boleh mentakzir meskipun wali kalau dia ngomong kalimat yang enggak terkendali. Tapi takzir itu bukan sampai dihukum, dan itu tadi diingatkan kalau itu masalah. Tapi kalau ada orang isek, misalnya saya sedang seneng Quran,
Gak bayang nono malaikat kok wani Quran, gak bayang nono mungkar nakir kok wani Quran. Ini bukan karena kita melecehkan mungkar nakir. Kita husnudzon bahwa mungkar nakir pun punya etika, punya aturan, di mana dia tidak boleh nginjek-nginjek orang mukmin sing yuhibbu wa rasulah. Bagaimana mungkin sekarang begini saja. Mustafa itu misalnya nyun sewu copet. Bareng sampai tak jotosi, terus dia mau Quran mlebu masjid. Karena hormatin masjid, boleh nggak jotosi copet di masjid? Boleh nggak jawati copet pas dia mau Quran atau pas sholat? Nggak, jawab saja satu-satu. Nggak boleh kan? Dia ini sedang sholat, kita tunggu sampai sholatnya selesai. Dia pas baca Quran, kita tunggu sampai baca Quran selesai. Kamu harus yakin kalau malaikat pun kena aturan itu. Bagaimana mungkin kemudian orang hafal Quran itu baca Quran terus-menerus karena dia ingat, asal nggak lupa. Terus bisa nggak kamu bayangkan mungkar nakir, kemudian dia tidak punya etika sama orang-orang yang bawa Quran, bawa kalimat thayyibah, bawa semua perangkat kebenaran. Makanya jari Aisyah Siddiqah tadi, bagaimana mungkin saya, makanya dungan ini, ya Allah jika saya masuk neraka, kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana. Terus saya akan katakan, hada jaza'u man qala la ilaha illallah iki lho, walese wong maca la ilaha illallah ternyata tetap lebu neraka. Piye jasa? Lah kenapa ini jajal, Bos? Tapi problemnya nek bakat lebu neraka delalah ra iso maca ngono. Piye? Ya kok ceritane wong-wong fasik yang sampai tobat. Ya meskipun cerita guyon tapi tenan. Ayo nyebut sampai mati malam nyebut. Kan muni nyebut mana kon muni Allah malah nirokno. Ayo makanya kita selalu berdoa. Makanya kalau suwun uripku sing yakin mbek hukmu wa wis rasa iku sampingkan. Kowe kudu yakin nek hukmu wa rasuli iku gak mungkin wong iman mlebu neraka. Problem kita adalah iman kita ini abadi ndak ila yaumil kiamat. Sebenarnya kalau iman nggak mungkin, iman dan neraka itu tadodi, iman itu ada tempatnya. Yang jelas nggak neraka. Kita harus yakin, nul yakin. Problem kita adalah bisa nggak kita jaga iman. Makanya dulu hanya wali-wali dulu, yang penting nggak iman itu dijaga. Makanya yusabbitu walladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Problem kita adalah iman kita ditasbih ditetapkan nggak sama Allah. Asal ditetapkan harusnya kita ini aman, apa? Asal ditetapkan dong, maksudnya wujud sampai ketemu Allah. Masalahnya kita tidak pernah yakin apa iman kita ini masih ngombe duit kadang kalah. Kue rata kei duit sak miliar, tapi uripem sesuk tawakal be Allah. Ambek tak kei sak miliar, tapi kowe kudu yakin nek duit iki penting. Bisa milih sak miliar yo akeh kira-kira. Atau rata wakal lah, penting dia duit. Misalnya ono wong lho Mas ngomongi kowe, Mus, kowe sesuk kita tak sak miliar, tapi kira usah tawakal ning Allah tentang rezeki. Ambek rata kayak sak miliar, tapi kita tawakal. Pikir. Aku tawakal boleh cilik nyatane kok ngene-ngene wae. Iki duit sak miliar real. Wes milih duit. Kafir. Bagaimana mungkin duit sak miliar makhluk mbok arani real? Allah sing gawe langit bumi gak mbok anggap real. Allah di langit bumi gawe kowe ora mbok anggap real sing dhuwit sak miliar gaweane manusa mau dicetak peruri mbok anggap real mongko. Masalahnya kowe sebenarnya ning akhirat kita ini punya sekian kalimat yang jangan-jangan itu menjadi kafir kita sebelum kita ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngaji Islam Taufik kok masuk ini Islam Taufik kan kelebihannya dia mencontohkan sekian kalimat sing sawangane sepele tapi bisa saja orang karena kalimat itu menjadi kafir atau mumur. Itu kan repot tenan. Maksudnya kita berhari-hari seperti itu. Sebelum ngotok ana gunane. Muga-muga pangeran maklumi mergo stres kemang ngene. Kadang-kadang kita diseluk stres kudune bangga, ada kelebihannya kita ada salah saat salah. Paham ya? Piye-piye majnun ora kena hukum. Jadi kena darani stres wong kudune kadang seneng. Alhamdulillah agak ketatrapan hukum. Karena kalau kita ketatrapan hukum, kita sering ada kalimat yang mungkin indah Allah itu masalah. Tapi nak stres kan gak enak di stres juga. Soalnya latihan ngaji guys, soalnya ngenten ini jenenge kalamul majnun ini ono sing islano Syatohatus Sufyan apa? Syatohatus Sufyan. Terus yang masyhur lagi itu Abdul Qasim Al-Junaidi itu nak wiridan ngeten, mulai jeeling.
Nah nyifati Allah dan itu menjadi sebabnya dia jadi wali besar. Rumah samu wiridane terus mesti astagfirullah. Dan wali-wali itu punya kalimat yang lewat kalimat itu menunjukkan betapa mahabbahnya sama Allah itu luar biasa. Abu Yazid Al-Bustami yang terkenal itu sampai banyak orang namanya Bustom Al-Bustami itu kalau wiridan kan, ya Allah, hada farohi bika ma'al khawfi minka, fakefa farohi bika ma'al amni minka. Jadi dia ahli Quran, beliau ahli tafsir, ahli tauhid. Ya Allah, kula nu nggih wedi neraka, nggih wedi siksane jenengan, tapi tentunya ya jek seneng. Wae mangan ya mangan. Nyatane kowe menamuni wedi neraka ya ngentekno sate klathak, rondo ya ora, SMS ya ora, merek HP ya ora, ana warung baru. Roh menamuni wedi neraka tapi semua nikmatan dunia kita kan tetap enggak mau ada yang terlewatkan. Ijek kadang wisata barang. Mbek bojone padha mlarate ijek moro Bringharjo. Padahal nak didolakno ora tambah marem, tambah dadi. Tapi tetep ae. Iku jare biasa Abdus Tomi. Meskipun saya takut jenengan, tetap tentunya niku seneng. Hadza farohi bika ma'al khaufi minka. Ketika saya takut jenengan, takut siksa, takut neraka, ternyata di dunia saya tetap bisa seneng. Fakih farohi bika ma'al amni minka. Koyok nopo senenge kula jengben ketika engkau jamin bahwa saya sudah tidak ada ketakutan lagi, yaitu maksudnya mun dadi ahli neraka. Kayak Mustafa kan gak jelas dari swarga dan neraka. Nyatane ning donya ya seneng. Kula nggih seneng, sampean kabeh ya seneng. Guya guyu gojokan nak guyu biyan rera karuan. Padahal ora jelas ahli swarga. Utang akeh ra jelas iso nyaur ya. Tenang napa? Lha iku nek Abu Yazid dadi sebabe wali ya Allah. Cek rahmane jenengan. Dalam ketakutan saja saya dapat nikmat, apalagi nanti. Nah, itu yang munajat. Lah kalimat-kalimat ini yang menjadikan wali itu tambah jadi wali. Makanya di Hikam, kitab Hikam yang terkenal itu ada kalimat ini. Kalau apa? Al-ibaratu kutun li'a'ilatil mustami'in. Kalau balik balik. Al-ibarat kutun li'a'ilatil mustami'in. Redaksi atau ibarat itu menjadi suplemen, menjadi makanan bagi mereka yang mau menuju jalan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena lewat ibarat yang dikatakan para wali ini kita akan mencintai Allah lagi. Taruh saja misalnya gini, kitab Hikam misalnya. Lewat sanad sampai Rasulullah. Ketika kita misalnya punya dosa besar, sampean rata-rata itu dosa gede. Meskipun mungkin ra langsung zina langsung mati, tapi akumulasinya kan gede wae. Akumulasi mulai cilik nganti tuwek ra mari-mari kan. Sampean saiki misalnya dosa nang mulai balik nganti saiki, cara dikumpul wis. Wis sak gunung Semeru, Mas. Lah misale watu sak mene. Misale delok rondo iku sak gegem. Nak perawan ayu rong gegem, nak bojone wong ku sak Mus, paling larang. Pokoke paling dosa iku bojone wong, mergo wis ya dosa ya te bojo macam-macam paling gede. Luwih lah sak kontainer Mus pokoke. Mergo wal musonatu minan nisa, pokoke bojone wong paling jare Nabi zina bojone wong dosane iku luwih dhuwur timbang zina wong sak kampung. Mulane dosa paling gede itu Nabi Zi'an tuzaniya khalilata jari. Apa meneh bojone tangga. Luwih dhuwur meneh. Dari paling dhuwur Mas bojone tangga, bojone wong. Mbah bojone setan ora aja takon. Kulo nu salah dadi wong alim tau kalah digedhekan ya Gus dosa apa sing digedhengi Allah digedhengi setan. Mestine yang dosa kan setan seneng. Iku gak dosa apa digedhengi Allah digedhengi setan. Apa nyelingkuhi bojone setan. Allah yo ora seneng. Setan yo ora seneng cangkemmu. Lah iku nak bojone wong yo ayu terus kowe seneng, kepikiran seneng. Iku iso sak tronton. Lah iku nak misale ping mulai balik sampai saiki. Urung nyesale wong mbek bojone, berarti nentang kodok. Ya apa misalnya di bojo sekolah, misalnya diceritani tanggamu ku konaa, sing lanang larat lang tetap setia. Ngelem ning atine ngelem bojone wong, bojomu dhewe nyek nasib di bojone. Masalahe pengiran nyatet ae. Kowe menamuni nasib iki dicatet. Jae lagi ra nampa kodok-kodok tulis. Pirang gunung. Ayo. Terus pengiran mari wiridan ora ra di dhuwit muni astagfirullah apa. Kowe malah wiridane aduh nasib. Kowe ora trimo bid'ah Kang, mana ada wiridan kok aduh nasib. Lah wiridan sering aduh ta muni Allah. Aduh lagi ya wis malan rokok tok. Oke itu dosa kita kakak.
Tapi oleh ibarat itu redaksi. Nabi ngajari kita wis maghfiratuka ausa'u min bahwa maghfirah jenengan tetep luwih gede tinimbang dosa. Terus nak cara hikam elek meneh redaksi ini luwih ekstrim. Wa ayyuki matinil abdi hatta yakuna lahu dzunubun la tasauha maghfiratu. Kawula iku kimahe pira? Kawula iku regane pira? Kok nganti ndek dosa sing alahno sepurane pangeran. Cek sombong nganti dekne duwe nilai sing sebanding mbek maghfirah. Apa selalu dosane wong ora sebanding mbek maghfirah. Akhirnya lewat kalimat ini berapa juta orang yang para pendosa yang tetap ingin tobat karena dijamin oleh ibarat tadi bahwa maghfiratullah lebih jembar. Malah wonten makalah al ibaratu qutun li ailatil mustamiin, bahwa ibarat ini suplemen bagi mereka yang mau menuju Tuhan. Karena kita bisa tobat tuh lewat ibaratnya para ulama. Ada lagi misalnya Nabi Dawuh innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yuqarrir. Allah jek nampa tobat asar wong kelar-kelar mati. Berapa juta orang yang kita tobatkan? Mulai preman macam-macam. Mergo kita kandhani asal urung mati, tobat dijek ditom. Ini jadi energi yang ila yaumil. Mantan preman Jakarta wae saiki nek ning TV keculik ulama DKI. Padahal selama saya dhisik preman, saiki mlebu ning TV status ulama DKI diwawancarai piye iki. Mergo urung isih ditompo pengen. Mulane jogeman salah ibarat, kita ndak boleh salah ibarat. Kok nak sekali salah ibarat nanti merusak energi Islam. Kok ibarat ini yang memandu kita ila yaumil qiyamah. Makanya sekali salah ibarat atau salah kalimat itu ya masalah ila yaumil qiyamah. Disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa wa kadzib. Kalau kalimat itu salah ya masalah besar. Tapi kalau kalimat itu benar, alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibah asluha sabitu wa faruha sama. Kalimat itu ya sama dengan ibarat redaksi. Kalau kalimat Anda ini benar, tu'ti ukulaha kullahinim biizni rabbiham. Kalimat ini akan memberi makanan pada kamu sampai nanti ila yaumil qiyamah. Masih dijamin biizni rabbiham dengan seizin Tuhan. Makanya kamu jangan pernah punya ilmu yang salah, itu bahaya sekali. Karena ilmu ini memandu kita. Sekali salah ya kamu dipandu ilang nar. Sekali benar dipandu ilang jannah. Makanya kita tidak boleh salah kalimat, salah ibarat. Nah, caranya gimana? Yo ngaji. Wong kula sing kecelok ngalim ngaji yo. Ya ngaji kan limat, kalau ngaji kan berarti kalimat ini dari Ibnu Hajar al-Asqalani pensarah kitab Bukhari, Imam Bukhari terus di sana do kancingan. Kan jelas asal usul kalimat ini. Nah, nuruti kalimatmu kan asal usulnya ora jelas. Penting ini pilihan gubernur DKI, penting ini. Hidup ini penting, duit ini penting. Darane Allah penting ora tahu, namanya duit penting orang barbar. Penting dekat pejabat itu, nggo koneksi, nggo relasi. Nah, kalau pejabat urip loro. Dari malaikat Jibril, aku sing nyekel dunya kualik. Ngelem aku ora tahu men ngelem. Dari mungkar nakir, awas gak tau ngelem aku tak perkes. Makanya sekali-kali ngelem mungkar nakir, penting koneksi mbek mungkar nakir. Ben sober untuk keringanan. Lho akeh lho, kula duwe ijazah Fatihah ning mungkar nakir, parubin moke malaikat sing nanti kita masalah. Aku duwe ijazah di Fatihah. Apa saudara di swab ya? Di Fatihah terus ben kenal. Engko nak gak kenal kan gak sayang. Jadi sampeyan tak kok kowe ki sapa? Lho sing ngirimi Fatihah jenengan. Oh iya. Piye iki tes formalitas. Ada ra kenal dihajuti to. Ngene wong kudu kenal pangeran, man arafa nafsahu arafa robba. Mergo nak kenal te beda, jadi kenal. Lalu jare Abdul Hasan Asadili, aku sampean ra ngaram neraka. Wong pangeran ngutang aku ya abdi, maksudnya abdi he kaula aku. Sapa malaikat sing wani ambek aku ketika Allah manggil aku? Ya abdi he kaula. Mosok pangeran nyeluk kaula aku, kemudian yang lain merasa berhak pada saya. Harusnya itu kualitas kan ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radhiyatam. Ayo kembali ke saya, kata Allah, kembali ke saya, ke Tuhan. Kamu hambaku ayo kembali ke sini. Ketika seorang hamba dipanggil Allah, ono gak sing wani ngalang-alang. Gak ono, misalnya aku nyeluk Mustafa, mosok Fauzi Mas Abu wani ngalang-alang. Aku diwali Gus Ba. Wes ana kene sik. Padha misalnya kita celuk pangeran Mustafa hari ini, mungkar nakir wani nyegah.
Ini kini saya hisap romper. Ora wani kang sekali diceluk pangeran lolos tetep. Mulane kesampeyan orang-orang masar kudu ganti pangeran celuk. Mustofa. Mesti cancel kabeh. Malaikat muka nakit sing semangat mereka kowe. Oh sawani. Ngawur apa celuk pangeran jebuk ndek. Itu bukan nakit sampeyan gertak ngono, Bos. Bos, aku celuk pangeran ngawur. Jadi pastikan kowe sampeyan diceluk pangeran iku ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa jannah wis ora ngrawani mukarna wong sing nyelok pangeran kok ampe ben celoko mencet tapi kan gak mungkin kan pangeran kok seleh hisab sik ora wani yo lan jogeman kowe lali pangeran. Nah, kenapa ada orang masuk neraka? Karena gak tahu diceluk pangeran. Coba Pelaksana Sadari. Orang-orang kafir itu tidak pernah nyebut pangeran. Akhirnya nasuwaha fanasya. Mereka melupakan Allah, maka saat itu Allah juga melupakan mereka. Mana nyeluk ora gelem Allah. Ada sebagian sebab siksa itu nisyanu wa lali pangeran. Kena apa Gusti kok jenengan nyiksa kula? Mergo ke zaman ning donya lali aku. Kemudian disebut nasuwaha fanasya. Mereka lupa Allah, maka Allah ya lupa. Sekali nama Anda disebut Allah di mahsyar. Misalnya bahak itu kawulaku. Kemudian anti disifati bahak itu seneng aku selesai. Malaikat tunduk banget. Bagaimana mungkin wong diceluk pangeran terus malaikat wani ganduli? Aman. Problemnya iki ora diceluk. Wah iki yo perkara. Enake malaikat kowe mesti saenake. Iki ra terdaftar. Ya brak ya malaikat. Mana jogeman kita kena hitop inna nasinakum. Sing Allah ngendikan nganti napa inna nasinakum. Aku lali kowe aja sampe. Mulane gede-gede dosa nisyanu wa. Mulane jabe Abu Hasan Sadzali Abu Yazid kabeh ulama sufi sepakat nisyanu wa a'dzamu minadz dzambi. Lali pangeran luwih gede tinimbang dosa. Karena Allah nganti gak nyebut kowe berarti sak langit sak malaikat ora nyebut kowe. Tapi sekali Allah nyebut jeneng mergo kowe ning Allah sak kabeh nyebut. Ini fadkuruni napa? Asbab. Iku faham sufi. Lagi-lagi pentingnya al-ibarat hutun li ailatil mustami. Bahwa redaksi yang benar atau panduan ilmu yang benar itu menjadi kod, menjadi panduan bagi mereka yang ingin dekat Allah Subhanahu wa taala. Lanjut geman yang urip salah ibarat itu. Ojo napa? Salah kowe anak sekolah kok ranking ya alhamdulillah cung ranking arah ranking wis biasa wae. Alhamdulillah cung kayak umumnya wong, nah nanti kau luar biasa malah sekolah orang idiot. Ke bahasa Indonesia itu yo kacau. Wong pinter kayak Pak Habibie, wong muni luar biasa. Lah kok wong berkebutuhan khusus sekolahnya jenenge. Aku bingung nanti bahasa Indonesia. Jadi wong berkebutuhan khusus sekolahnya jenenge. Terus wong pinter kok Mustafa jenenge. Luar biasa cuma pusing tirar loh. Terus pokoknya kabeh disebut apa? Wal maqala asabiata asyrata te maqala kang kaping 17 iku ngene kila den dawuh apa ngene As'adun nasi te beja-bejane manusa iku man wong lahu kang tetep kedeman kalbun te ati alimun kang alim beja-bejane wong sing atine alim alimu ngertina ngene manane ngerti ngene bi annallaha lan satuna wa ta'ala ma'hu sertane man fi ayimau bi indekse ing dalam dinding nggon kana ana sapa man. Beja-bejane wong sing tetep ngerti nek apa iku mirsani dekne. Nomor loro wa badanun nang duwe fisik sabirun kang sabar. Badan yo fisik sabirun kang sabar. Ala taati ngatasi taat wal marozi lan biro-biro ujian sama erosiah nih. Diuji ya sabar, kontoat ya sabar. Nomor 3 wa qanaatun lan ridho, ridhon tegese neriman bima lan perkara fil yadi kang ing dalam tangan. Sedikae pangeran dhewe ditampa mingkis matilah saking bagian Allah taala. Wa sukunil qalbi lan tenange ati. Inda adamil ma'lufati nalikane ora anane barang-barang sing di kulinani. Jadi meskipun kulinane nyekel dhuwit, ra nyekel dhuwit ya tenang. Kulinane mulai disambut bojo, bojone nyanyi tenang. Melihat sesuatu yang enggak terbiasa itu tenang. Manane adamil ma'lufat. Hati itu biasa ketika melihat sesuatu yang tidak makluf, tidak dikuli. Dan ingatan guys sebagai paket bulan Muharram, kalau mau coba tafsir guys. Kalau sinau ini mau 2 minggu, langkung. Kalau mulai 15 Dzulqa'dah
ngaji be santri kula piyambak kasarang nganti lali jumlahe. Biasanya kalau nak Jumat libur ya buatan libur biasanya. Bahkan kemarin saya nyari kitab di Surabaya nggak ada. Kalau nu nembe ngaji kilatan Musnadul Imam Asy-Syafi'i, boleh teng Surabaya buatan nanti akhirnya fotokopi mulai tanggal 15 apa? Zulqa'dah. Ki kula kepengen wulan niki niku dibedakno. Kalau tak cerita singkat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nabi akhir zaman. Sama saya pikir, mau di luar ilmu tasawuf, tapi ilmu akal tapi dadekno kenal pangeran, ilmu akal sing dadekno kenal. Sama saya kita beda, kita tahu mikir ngene gak mus? Nabi Adam ketika digawe iku roh gak ulan Sawal, ulan Dzulhijjah, gak kira-kira. Pak repot. Jadi Kanjeng Nabi niku pancen normal, ya Nabi akhir zaman iku kudune Nabi Muhammad, utawa Nabi Muhammad iku kudune Nabi akhir zaman. Saiki sampeyan iso bayangno. Qabil, Habil, terus Iklimah, Labuda, terus Idris, Seno, terus Kan'an, terus nganti ya wong pertama kan anggap aja Qabil, Habil ya, terus dibujo ono Iklimah, ono Labuda macam-macam. Oh, kok ulama ya kok doro jenenge wae zaman iku ora ora KTP-ne ya ora ora. File kok ya ora jenenge aku yo kuwun ulama. Ya kok ora nak Qabil ku ape ditokno Labuda. Nak Habil Iklimah kowe kok ora. Tak gumune ulama ku cek roan. Lero itu konti itu file, serono data kependudukan, jurung ono menteri dalam negeri macam-macam ya kok roh, belajar kok roh. Mone. Kemudian di antara syariat ini kan orang harus haji di musim haji, orang harus puasa di musim puasa, Ramadan misalnya. Lalu bulan-bulan ini posisinya zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim itu di mana? Kan nggak mungkin orang bangun pertama jadi manusia kemudian tahu bahwa ini Syawal, ini Dzulqa'dah. Makanya ketika ini cerita ya, betapa Rasulullah itu orang yang luar biasa. Nabi nate cerita bangga di depan para sahabat, "Cung, aku itu sing nemu dina Jumat." Wong Yahudi sakjane kepen nemu dina Jumat, tapi keliru untuk Setu jare Nabi. Wong Nasrani asline kepingine ya untuk Jumat, tapi keliru untuk Ahad, Minggu. Lah sing entuk tenan Jumat itu aku. Mesti aku iku umat Islam. Jadi dina Jumat itu cekel ya ora Kanjeng Nabi, kecekel bener iku ora Kanjeng Nabi. Bulan Dzulhijjah kecekel bener ya ora Kanjeng Nabi pas haji wada. Pas Abu Bakar orang pati bener. Mulane Kanjeng Nabi mau kaji. Mulane ulama darani Nabi kajine ditunda-tunda mergo ngenteni bulan iku bener. Mergo tahu di kamuflase, tahu di kamuflase nopo direkayasa tahu ditipu-tipu ambek wong-wong jahiliyah. Mane disebut inna iddatash syuhuri inda waisna asyara syahron fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Terus dzalikat dinul qayyim. Nah, kalender wis 12 wulan, kemudian Dzulhijjah ku pada tempatnya. Dzulqa'dah ya pada tempatnya, Muharram pada tempatnya. Iku engko Muhammad kekasihku lagi kaji. Jadi kajinya Abu Bakar lan sedurunge iku mau nyerempet, tapi tetap salah ya. Tetap salah kajian. Tapi digawe pangeran jan nyerempet tok. Mergo pangeran apa gawe kaji sempurna khusus kajian. Nah, pas Kanjeng Nabi haji wada Nabi pidato inna zamana qad istadara ka hayatihi yauma khalaqas samawati wal ardh. Saiki zaman wis muter balik seperti semula, wis kalender iki wis bener. Kalender iki wis muter meneh. Saiki wis bar ditinggal Kanjeng Nabi, ya rada salah meneh. Tapi ra ojo dadi pikiran, cara fikih sah. Kira tau mikir ngono, namanya dia wong sufi. Misalnya ngene tak bedheki Mus ya. Mustofa ya khusyuk, yen khusyuk ora gak pati mikir. Jadi cara Mustofa kok ditedir kelar kaji, wukuf ning Arafah sementing ndonga. Ndonga muga disebadani dongane ngono tok. Nak kula sing wukuf mesti kecangkeman, wong alim mesti ndikon kecangkeman. Iki tanggal 9 ke 10. Tanggal 1 Dzulhijjah itu versi Arab Saudi apa versi objektif. Loro gak dadi wong alim. Loro kan. Mulane ra usah alim, loro. Mergo tanggalan Komariah ku mesti tanggal 1 ku mari geger. 1 Ramadan misalnya iso wae Saban takmilah 30, iso wae 9 likur. Akhirnya 1 Ramadan masalah. Tahu gak 1 Ramadan musmaleh? Jawab ning Indonesia ae ora 1 to.
Gak tahu Kang. Paling banter NU Muhammadiyah musmalah mergo dipandu menteri. Kena enak Sabadiyah sini Medan kacek rong dino. Mau kena Abu Ki Jombang ya kacek. Wah, jo cangkem elek kok ngono. Kok telu dino temen kok akeh. Gak iki cerita, kira tau mikir ngono tuh. Nah sekarang misalnya Arafah, dulu yang rame di Kudus zaman Batu Rehan kan karena gitu. Ada versi yang satu Dzulhijjah beda dengan yang diyakini Batu Rehan. Ada penggemar beliau yang nganggap 9 Arafah itu belum, ada yang mengatakan itu sudah 9. Makanya, nah kita ini secara fikih, untungnya fikih kita itu fikih rodok-rodok gampangan. Bahasa kasarnya rodok oportunis, nunggu pengumuman pemerintah. Jadi pokoknya ngergai kalender aja, perhatian ya, nunggu. Kalau pasti nanti suan kalian Batu Rekan, kalau tersebut manjen tersebut keluarga, kalau view kalau dia. Tapi nak cara fikih ini ora kadang nunggu pengumuman pemerintah. Ya iya, nunggu pengumuman pemerintah. Tapi wong alim ndek kita pakai. Nah, ana tanut kita pe digo opo. Nah, ana tanut dari kita pe. Wong buyut kula nu tiyang Kudus. Wong Badurhan nak nimbali buyut kula nu budi. Dadi kula ora diwani takut. Terus pondok tertua teng Kudus riyen gadane buyut kula pondok gambaran niku menjen buyut kula riyen lahir teng mriku. Buyut kula namanya Hafsah terus pindah teng Sedan duwe anak Sofia dia anak Mbah kula Fatimah terus dugi. Sofia gak ada adik dadi asing lahir Mbah Sahal. Jadi adik-adik malah isi Beti sing gak ada putu Balukman. Malane kula niku luwih tuwa timbang Balukman tapi kula nang ngelik mergi piyambake tokoh Salisa kula mun tokoh Robiah. Tapi tuwa kula umure tuwa. Di kulon ketibuyut kulon bareng, akhirnya kan cepet rapi, cepet deh putu. Kadang buyut sing bareng di anak, sing rujuk duwe anak. Akhirnya kan tokohnya kan duwe. Ayo singkat cerita, saya sampean tak pikir. Iktikafe wong ning Arafah utawa Ramadan. Niku nak wong alim mesti kepikir, iki siji Ramadan tenan ta apa siji Ramadan versi NU apa versi Muhammadiyah apa versi. Mergo pengiran senengane nggih tebak-tebakan. Bulan niku istitaru yaumen. Nanti agar bar tanggal 22 bulannya delik. Delik iso ijtima, iso ora. Nah istima ya berarti wis gamane 29. Nah ra istima ngenteni 30. Wis. Berarti misteri 1 hari. Ramadan itu misteri 1 hari. Terus ana solusi, nak kowe mamang faat milu iddata Sya'ban salasina yauman. Nak kowe mamang ya Sya'ban sempurnaan 30 dina. Terus engko siji Ramadan nek entek Sya'ban. Mergo bulan itu ora 30. Berarti kemungkinan kaca itu 2 hari. 2 hari pun ada wau sing jare kangkang kaca 3 dino. Probleme kowe ikmal Saban 30 dino jebule Sabane wis beda mek Sabane wong-wong. Bar saiki. Lha iya Sabane mbok ge pegangan jebule Sabane mlayu tanggale wis beda mek jare wong-wong iki Saban 29. Saban ku wis 30. Perkara neh to ora? Makanya Imam Nawawi ngendikan beda Ramadan atau beda Dzulhijjah asal 3 hari itu wajib ditoleransi karena ada misteri ikmal itu ngenteni 30 problemnya 30 lah itu ngarepe iso masalah kan. Nah kemudian supaya gampang ulama fikih pinter ge solusi ya wis pokoke anut ulil amri sehingga kalau Arab Saudi bilang ini Arafah ya kita harus ikut bilang. Senajan to misalnya hisapem cek tanggal 8. Lain terus fakir-fakir ngendikan nak keliru 9 Arafah, kok kelirune tanggal 10 ora sampai ini. Tapi nak kelirune tanggal 8 wong di kesempatan yo. Balik. Jadi misalnya sesuk dina kok. Sesuk boten sing Arafah sesuk. Senin. Arafah itu masih. Kemis Arab tak kemis Indonesia. Kan kacek sedih dong. Komis Indonesia. Mereka biasanya itu nak tanggalan kan kok kulon. Kan mestinya dhisik kulon kan. Nak resenge kok wetan nak tanggalan kok kulon. Mane kadang aneh jarene wong Aceh iku ora ruyah tapi wong Papua ruyah iku aneh nek cara. Tapi wong aneh ning Indonesia ya akeh. Tapi ra ro anae mosok ora paham. Enggak saiki sampean tak bedheki. Enggak sesuk ora satu untuk Arafah, sesuk dino Senin kan.
Misalnya saiki ke wukuf ning Arafah, saiki dina Ahad. Ke nyangka iki tanggal 9. Fatabayana jebule saiki ku tanggal 8. Iku wajib baleni. Mergo piye-piye jadi kesempatan baleni. Ya sesuk wukuf meneh. Tapi nak walian, ternyata sekarang tanggal 10. Kowe sing nyangka iki tanggal 9 ternyata tanggal 10. Kira usah baleni. Iki dianggap wukuf sing sah. Kowe baleni ya repot ya. Setahun meneh. Terus layuk manul khotok fi mislihi jare Imam Nawawi wis baleni neh kok tahun ngarep ya mungkin saja ada masalah. Nah, misalnya kowe melok haji kelompok Naksabandi. Ora kacek 2 dino ya. 2 dino atau 3 dino jare Kang Guri bro. Tengah apik ngomong. Maksudnya gak mungkin kacek 3 dino ngene tak wari falak bocah kandhani dorangan. Jenenge poso tanggal berapa? Pertama poso dino sing poso ini. Sabtu ya? Sabtu, kan sebagian Naksabandi posone itu maju biasanya dene ya? Kemis, berarti kan Kemis Jumat, Sabtu, itu kacau 2 dino atau 3 dino? Ya 2 dino, kamu dek Kemis wis poso berarti mulai beda, itu mau Jumat mbek Sabtu enak, itu nak ngaji matematika Pak Mustafa kayak iso barani kacek 3 dino, ya Kemis ndek wis poso mulai beda dengan kita mau Jumat sampai Sabtu. Lah kowe ngitung iku. Kemis wis poso dene mulai beda ya mau Jumat sampai. Lah ternyata Sabtu kayak poso berarti bedane apa? Kemis Jumat to. Iku tugale Mustofa tak takoki. Mau sama nak ngaji jalalan pirang jam? 3 jam. Itu kan 9, 10, 11. Mestinya nak ngitung mulai jam 09 itu 10 11 itu otak 3 jam 09 matematikanya ora lulus iki ini dulu saya mau bab senam sekolah itu jadi bahasa Indonesia itu mulane kula nambah reporter TV kadang yo ingkar beda 3 hari saiki misalnya wong Naksabandi poso Kemis Megara poso Sabtu. Saiki dekne mulai beda iku dina apa, Des? Ya mau Kemis sampai Jumat. Setu wong Naksabandi ya poso negara. Berarti di Setu wis ketemu titik temu. Berarti beda iki mau Kemis. Lah oleh ngitung kok beda 3 dina. Lah piye kono poso Kemis kene Setu, Kemis Jumat. Setu. Klir betul. Lu ngantil aku pengantin Mustafa. Paham ya? Lu paham tenan to ora? Kalau nak sholat makmum Mustafa, mergo wong lugu luwih gampang tampa pengira. Tapi nak matematika ora percaya. Gitu nih. Lah iya. Nah Kanjeng Nabi itu karena pilihannya Allah, beliau itu dipilih no tanggal Arafah sing mujma' alaih fi kitabillah. Memang pas Nabi wukuf itu fi kitabillah dan fil haqaiq dan fi apa saja yang memang benar-benar 9 Arafah. Tapi nak liyane Kanjeng Nabi ya iso ora tapi tetap sah. Ya saya ulang lagi tetap sah. Karena ibadah itu bima fi dzonil mukallaf. Asal zonnya begitu ya sah. Misalnya kalau kula sakniki salat maghrib Mustafa, salatnya sah. Kenapa? Karena kita pakai baju suci. Sebenarnya mengklaim suci itu zon apa hakikatul amr. Zon kan iso wae ana najis kowe ra ro. Soale anake Mustafa mau duwe najis ditakok saronge bapake Mustafa ra ro. Hakikate najis apa suci? Najis kan, tapi asal gak roh kan sah. Sebenarnya semua ibadah kita menisah itu sesuai pengetahuan zon kita. Kalau hakikatnya yang kayak kowe mangan duit dari Mustafa halal Gus rezeki kula padol roti. Rotine halal, tapi sapa wae nek ditambahi fermapin sing dhisik campur babi kan gak roh Mustafa. Berhubung sing adol cigoten khusuk terus koyo rotine halal. Padahal sing gawe misale macam-macam. Kan ya ora roh. Sing gawe iki ora macam-macam dhuwure sing kurang tope ibadah kaji pernah disinyalir nak meningitis iku. Ya kan ya mungkin wae, ya mungkin ora. Ya kalau nang cara fikih Fatimah ini gampang kowe ora roh dhewe gak apa-apa. Ya penak ora roh dhewe terus. Pokoknya cara mungkin gampang gak roh dhewe ya. Gak apa-apa. Nah, ini kan cerita selalu ibadah itu kaitannya bima fi dzonil mukallaf. Mulane kula suwun wong kudu ngaji. Betapa Rasulullah itu ya ahli falak. Sampai beliau bisa memastikan nak bulan itu mau rolas. Nah,
kalender itu 12 bulan. Ini inna iddatas syuhuri inda wasna asyara syahron fi kitabillah. Kamu jangan bilang gini, wes suwe Gus nak setahun itu 12 bulan. Zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Musa. Orang sibuk, orang nyuwun sewu ijek tradisional. Terus oleh gawe kalender itu piye? Itu menemukan itu udah gampang, menemukan itu udah gampang. Kemudian sekarang zaman Nabi dibakokno, angger sing dienggo haji disebut hijjah, angger sing dienggo poso jenenge Ramadan. Terus ana pakeme, kemungkinane nek ora 29 dina ya 30. Engko nak mamang kowe istiqmal. Wis aman. Itu disebut dzalikat dinul qayyim. Iki saiki agama iku wis jejeg. Jejeg ku aturan-aturane wis permanen. Mulane wong matematika sing jeblok kok Mustofa iki ora oleh mulang iki, bahaya iki. Mulang matematika maksudnya, nak mulang liyane oleh. Mereka mau nak poso Naksabandi Kemis, negara Setu kacek piro, Mas? Iku mau kacek rong dina jenenge mon. Mergo Kemis iku isih aneh, dene dhewean, Jumat isih aneh. Pas Setu iku wis bareng. Dadi mulai aneh tenan iku mau rong dina. Wah mulane sing guri muni 3 dina aja kan ngawur. Mun nggih. Wes kudu percaya kula sementara niki, ketoke bener kula, ketoke lho. Kok kula mikir tenan ilmu tak pikir tenan. Sampeyan kan wis mikir urip ae dadi. Mikir urip terus kadang ana ilmu cocok ning TV. Wah yo. Ilmu kok nemu kok dalan niku piye terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha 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 zinal arsh.